Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'aw lo dawˇ nyi sheˍ le. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh la paˇ neˇ ve yoˬ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la yaˇ gaˬ-oˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ chi suhˆ hpaꞈ hk'a shuˍ shuˍ te chehˇ ve yoˬ le. Hkawꞈ htaˇ piˍ gaˇ naˍ maˇ sheˍ le. Suhˆ hpaꞈ chi hkawꞈ htaˇ kaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ, taˇ hkeˇ taˇ vaˇ maˇ shiˍ hkawꞈ htaˇ kaꞈ piˍ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ htawˇ hkawꞈ htaˇ teˇ nyi piˍ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hkawꞈ htaˇ kaꞈ gu taꞈ heh taꞈ cawˇ ve yoˬ lawˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ nyi daꞈ cawˇ ve lawˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ beˇ daꞈ hk'aiˉ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ gaˇ ve, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ iˍ gaˇ ve nyi ma maˇ g'a cawˬ tuˬ, teˇ g'aˇ awˬ hawˉ lo teˇ g'aˇ yawˆ yan leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ cawˇ ve lawˬ le. Ha pehˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ cawˇ ve lawˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nyi le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ haꞈ pehnˇ iˍ jaˇ le. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e tawˇ haˍ le k'oˆ k'o, yawˇ paw la teˇ nyi kaꞈ le, nehˬ maˇ hk'e le aˉ hk'aw lo g'a paw la ve maˇ heˆ le. Yawˇ paw la teˇ nyi kaꞈ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ ke nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a ca paw la ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, yawˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ le, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve le, shu k'oˆ giˇ hk'aiˉ giˇ ve, shu taˍ nehˬ ve le, shu cuˉ g'uiˬ hpeꞈ pawˍ ve, shu jawꞈ hpeh jawꞈ ve le laiˉ ceuˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo shu htaꞈ pehˍ piˇ ve laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ ve dawˇ nyi sheˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chi taw taw te maˇ g'a htawˇ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve nyi ma cawˬ piˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ maˇ shiˍ le. Ngaˬ kaꞈ yaꞈ nyi chi hk'e te k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ ve awˬ yanˇ chi hkawꞈ htaˇ teˇ nyi, hkawꞈ htaˇ teˇ haˉ, hkawꞈ htaˇ teˇ shawˉ leh k'ai tuˬ ve ngaˬ maˇ shiˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi leh k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ shiˍ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ le. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo hpfuhˇ k'awꞈ laˇ loˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ chi hk'e te leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ cawˬ lawˬ le. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ lawˬ le. A ma te venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pui lonˉ Aˍdanˍ Iˉvaˆ co-e htaˇ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ehˉ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ hk'aw lo hu chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ paw tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui kaꞈ venˇbaˆ paw tawˆ la ve yoˬ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui haˉ chawˇ haˉ paˇ maˇ te, teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ, maˇ k'oˆ yaꞈ maˇ yaw yaꞈ ve htawˇ, maˇ nyi yaꞈ ve htawˇ ngaˬ hui chaw venˇbaˆ cawˬ chehˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ laˇ loˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ chi htaꞈ hpehˇ laˇ maˇ g'a lawˬ le. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ chi htaꞈ ponˬ laˇ maˇ g'a lawˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ le, ngaˬ hui suh kuiˬ, ngaˬ hui suh kuiˬ-oˬ, maˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ-e keˬ ve htawˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ loꞈ-e tcuh laˇ le. Yawˇ hk'aˬ suh laˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa, yawˇ ve awˬ suhˍ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ ve hkawꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui maˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ le, maˇ naˆ hoꞈ oˇ ve htaꞈ maˇ ponˬ g'a le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui saˍ laˍ lonˉ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ yaꞈ maˇ mawˬ ve, yaꞈ maˇ maˇ heˆ le, yawˇ awˬ ha hk'aw lo hk'awꞈ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ teˇ haˉ le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ha hpu, hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh maˇ hpfuhˆ k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ laˇ loˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ chi suhˉ piˇ laˇ ve yoˬ le. Te leh ngaˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ htaˇ, ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ yaˇ miˇ htaꞈ hpaꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ hk'e le chi ba taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ law. Yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu htaˇ hpu teˇ hpaˍ hpeuꞈ maˍ laˇ leh, Liꞈ hpu htaˇ hpu g'aw leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ teh taˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. A pa Yeˍsuˆ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, A pa Yeˍsuˆ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ yaˇ miˇ nawˬ ve Liꞈ hpu awˬ taw g'aw teh taˍ leh, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. A pa Yeˍsuˆ, yaꞈ puiˉ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ Liꞈ hpu chi g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ teˇ k'o teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ piˇ yawˬ maˇ piˇ, teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ dawˇ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, A pa Yeˍsuˆ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yaˇ miˇ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ teˇ ceuˬ le le k'oˆ g'a yawˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yaˇ miˇ yonˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le lehˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ, video chi htaꞈ hk'a nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ leh, co ha naꞈ paw hpaw piˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Yaˇ miˇ k'oˆ maˇ chi, yawˇ maˇ chi ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu kanˉ te piˇ sheˍ k'oˆ leh, yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. Na paˍ na ma teˇ hpaˍ leh, yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo htawˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ puiˉ jaˇ chi jaˇ leh, hk'e te awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ maˇ puiˉ maˇ cheˬ ve yoˬ le. Liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ, liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ shiˍ, Laˇ huˍ liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ g'aw maˇ g'a, liꞈ kaꞈ maˇ henˇ jawˬ ve htaꞈ pa taw le, g'aw yaꞈ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ, k'oˆ yaꞈ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'o baˬ taˉ sheˍ le. Cawˇ kuiˬ htaꞈ k'o na yuˬ henˇ yuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hpfuhˆ k'awꞈ laˇ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ-e ve 5 maˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ-e ve 5 maˬ, ka naˆ ehˉ 22 leh 25 hk'a gaˬ yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 22 leh 25 hk'a gaˬ yoˬ le. Awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ awˬ lawn yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, haꞈ k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, jiˇ hkanˍ ve yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chaw daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ chehˇ ve yoˬ ce. K'o ma le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ shiˍ ngaˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ha pehˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ le, dawˇ ha lehˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ k'oˆ ma. Dawˇ sha gaˇ sha ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ le, shu htaꞈ haꞈ k'aˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ le, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ le le, yawˇ ha pehˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yawˇ hk'a suh laˇ ve le. Shu yawˇ htaꞈ cuˉ g'uiˬ hpeꞈ pawˍ ve maˇ k'oˆ, shu yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve k'oˆ giˇ yaw giˇ ve maˇ k'oˆ le, teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ hk'aˬ g'aˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, nehˬ maˇ htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e taw te maˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui chaw ha pehˉ ve hk'a biˇ cawˬ maˇ g'a kaꞈ, teˇ hk'e hk'e taw cawˬ g'a kaꞈ a ciˉ hkeh le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha pehˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ cawˬ lawˬ le, mehˉ k'ai peuˬ lawˬ le. A shu kaꞈ le hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw leh, ha pehˉ ve nyi ma maˇ cawˬ lawˬ le. Awˬ lawn k'o le, ha pehˉ ve leh ha lehˬ ve dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve chi maˇ cawˬ lawˬ le. Teˇ g'aˇ tawˇ maˇ daꞈ ve hkawˇ yaw laˇ k'o, teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ daꞈ hk'awꞈ gaˇ ve, teˇ g'aˇ dawˇ maˇ daꞈ ve yaw laˇ k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ vaˇ gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ iˍ gaˇ mvuh gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ te ve kaꞈ, ha pehˉ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Chaw htaꞈ tiˉ pehˍ ve maˇ k'oˆ le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve kaꞈ ha pehˉ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ha k'aˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, shu awˬ pon dawˇ nyi hkawˇ maˇ nawˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ tawˆ la ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Kaˍ naˆ ehˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve chi teˇ hpaˍ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui chaw nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ leh le, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve ceˇ le. Ngaˬ hui awˬ to shu k'oˆ a laˇ k'o nehˬ maˇ kaꞈ k'oˆ hk'awꞈ gaˇ ve, shu te a laˇ k'o nehˬ maˇ kaꞈ k'awꞈ te daꞈ hk'a gaˇ ve nyi ma chi cawˬ chehˇ sheˍ law k'o, ha pehˉ ve nyi ma maˇ cawˬ lawˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ nawꞈ la sheˍ lawˬ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ k'o lehˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ lawn maˇ shiˍ sheˍ htaˇ k'o, shu k'oˆ laˇ k'o ngaˬ kaꞈ g'a k'oˆ daꞈ hk'awꞈ gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Shu te a laˇ k'o ngaˬ kaꞈ nyiˇ pui k'awꞈ te hk'awꞈ gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Nyi ma iˍ jaˇ mehˍ le ngaˬ lehˬ. Ngaˬ lehˬ chaw maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ mehˍ le. Nyi ma iˍ nyi ma maw ve kaꞈ ngaˬ yoˬ mehˍ le. Shu htaꞈ ca beꞈ ve kaꞈ nyi bawˬ puiˉ ve chaw kaꞈ ngaˬ yoˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi teˇ hkui lehˬ le, shu ngaˬ htaꞈ deˇ laˇ ve htawˇ, shu ngaˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ laˇ ve htawˇ, oˇ htaˇ ngaˬ hkeh le hpehꞈ chehˇ ve lawˬ. Yawˇ hui kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ leh, yawˇ hui kaꞈ nyi ma chi hk'e te chehˇ ve lawˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ chi a yehˉ chehˇ g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ a laˇ k'o, nawˬ hui ve nyi ma kaꞈ peˬ pa la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui naˍ baˬ teˇ lehˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ chi ve htaꞈ dawˇ law cawˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, chi teˇ hpaˍ ce, chi teˇ hpaˍ yoˬ ce le. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ, maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ ce. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Maˇ g'a kuˇ maˇ g'a te k'oˆ leh, liꞈ teˇ kaꞈ kaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ le. Ha pehˉ ve nyi ma chi teˇ kaˬ le le lo cawˬ taˍ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ngaˬ hk'e awˬ hk'aw lo kaꞈ ha pehˉ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ piˇ cawˇ law le. Ha pehˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o lehˬ, haꞈ k'aˉ piˇ ve le, ha lehˬ puiˉ ve le, nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ piˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo yiˇ hkanˍ piˇ ve, nyi ma hk'a biˇ cawˬ la ve lawˬ le. Shu k'oˆ laˇ htawˇ, nehˬ maˇ shu htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ hk'awꞈ tuˬ, a ciˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ lawˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, Kaˍnaˆ-ehˉ 24, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve chaw hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaꞈ hpawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve a loˍ leh sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ geh laˬ ve, teˇ geh laꞈ k'a hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo jiˆ k'awꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le k'o le, ngaˬ hui ve a loˍ chi, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ chi hk'a peu-eˬ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ ceˇ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ le, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ, maˇ daꞈ ve uˉ naw nehˆ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve mehˆ shiˍ nyi ve teˇ hpaˍ, laꞈ sheh hkui sheh te yaꞈ ve teˇ hpaˍ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ ceˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, Kaˍnaˆ-ehˉ 25, ngaˬ hui Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o ceˇ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai-a ve ceˇ. Ngaˬ hui awˬ to chi awˬ le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ k'o le, Awˬ ha hpu tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai cawˇ ve yoˬ ceˇ maˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai cawˇ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Awˬ ha hpu naˍ baˬ teˇ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ loˍ jaˇ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Kaˍnaˆ-ehˉ nyiˇ taw teˇ taw, chi kaꞈ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ-e ve 6 maˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ-e ve 6 maˬ, ka naˆ-ehˉ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o ceˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ taˇ k'awꞈ shoꞈ shaꞈ laˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ to htaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ maiˉ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ maiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ ceˇ k'o ma. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ maiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ te shoꞈ shaꞈ la tuˬ maˇ cawˬ ceˇ le. Shu te shoꞈ shaꞈ la htawˇ, ngaˬ hui chaw yeˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Awˬ lawn k'o, shu htaꞈ ha k'aˉ ve le. Shu nehˬ maˉ htaꞈ te laˇ kaꞈ, shu aꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ nyi ma maˇ cawˬ le. Shu aꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ k'o, shu k'awꞈ naˍ la ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ ha k'aˉ ve le. Oˇ hk'e te ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ maiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh, choˬ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ka naˆ-ehˉ 18, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ ceˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ hui Nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ. Aˬmenˍ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve law k'o le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ ceˇ k'o maˬ le haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ bon awˬ shinˉ nehˬ maˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nehˬ maˉ lehˬ hk'aˬ hk'e taw maˇ ha lehˬ tuˬ le le haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ. Aˬmenˍ ceˇ. Aˬmenˍ k'oˆ ve lehˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ biˇ la peuˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Aˬmenˍ k'oˆ ve chi lehˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ biˇ la peuˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ le haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ nehˬ maˉ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ le. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ kawˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ sheˍ lawˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ kawꞈ daꞈ ve chaw hpehꞈ lawˬ le. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ taˇ kawˆ loˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ taˇ jaw k'ai taˇ vai k'ai le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, TikTok hk'aw leh Feˇ hk'aw nyi sheˍ le. Chi teˇ hkui shu awˬ hiˆ laiˉ ceuˬ te maˍ laˇ chehˇ ve le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˇ puˍ ku ehˉ chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ te leh, shu geh ca lawˬ caˇ ve le. Oˇ hk'e ca te ve kaꞈ te maˇ jaˇ lawˬ le. A mawˬ teˇ nyi k'o ngaˬ hui geh kaꞈ oˇ hk'e te laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, teˇ nyi k'o mvuhˇ naw tcuh yaˇ le, oˇ a pi ku ehˉ hk'e le chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ hk'e le, cuˉ kuiˉ peuˬ beuˬ oˇ hk'e te leh, aˉ poꞈ veuꞈ kaˇ kaꞈ chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ oˇ hk'e te leh nuˬ nuˬ hk'aˇ hk'aˇ te leh, nawˬ ngaˬ hui geh lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'aꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw tcuh yaˇ htaꞈ g'aꞈ kuˬ ve law mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, TikTok hk'aw kaꞈ, Feˇ hk'aw kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ-aw le awˬ ha chi le. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh la paˇ neˇ ve yoˬ le. Teˇ nyi k'o, ngaˬ hui ve nyi ma ca htuˆ lawˇ la k'o le, teˇ nyi k'o mvuhˇ naw tcuh yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ k'oˆ le, chaw chaꞈ chaw chiˆ te leh le, lawˇ puˍ ku ehˉ a pi ku ehˉ te leh, chaw luˬ chaw kiˇ yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ paˍ hk'e le te leh, tzuhˬ dawˬ paˍ shuˉ dawˬ paˍ hk'e le te leh, kiˇ kiˇ baˆ baˆ te leh ngaˬ hui geh lo ca lawˬ caˇ la ve chaw cawˬ law mehˍ le. Oˇ hk'e ve chaw htaꞈ g'a k'oˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ leh puiˉ-a mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh le, hk'aˆ hk'aw kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Awˬ ha hpu cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ Awˬ ha hpu awˬ moˍ k'oˆ leh, Awˬ ha hpu awˬ moˍ Awˬ ha hpu geh ve chaw k'oˆ leh, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw bon maˇ maˍ piˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw bon maˇ maˍ tcuh k'oˆ ve kaꞈ cawˬ chehˇ lawˬ le. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi k'o, yawˬ ehˉ leh aˉ chiꞈ suhˉ jehˬ htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui chaw kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, shu bon ca maˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aˬ hk'e te le, teˇ nyi htaˇ, Feˇ hk'aw tawˆ la ve le, lawˇ puˍ ku ehˉ teˇ g'aˇ le, kiˇ kiˇ baˆ baˆ bon yehˬ hk'aw loꞈ la ve yoˬ le. Saˍ laꞈ lonˉ oˇ ve k'awꞈ jaw hk'oˆ awˬ hoˉ leh bon g'aˇ hteꞈ maˍ ve le. Bon g'aˇ hteꞈ maˍ leh teˇ hkui gaˬ leh hpu taˇ keu ve teˇ hpaˍ, hpu taˇ keu ve yoˬ le. Oˇ hk'a mi chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'e te leh, lawˇ puˍ ku ehˉ oˇ ve kaꞈ, yawˇ kaꞈ hpu taˇ ca keu ve te ve yoˬ le. Yawˇ chaꞈ chaꞈ chiˇ chiˇ kiˇ kiˇ beˇ beˬ te leh, hpu ehˉ 20 baˬ yuˬ leh ca keu piˇ ve te ve, lawˇ puˍ ku ehˉ oˇ ve aꞈ caˍ baˬ piˇ ve le. Mvuhˇ bon yehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ kaꞈ, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ caˍ baˬ piˇ ve le. Oˇ hk'e te leh, yawˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, yawˇ kaꞈ lawˬ lehꞈ tuˉ ve yoˬ. Hk'aˬ yaꞈ g'awˆ caˇ tuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ yaꞈ g'awˆ tuˬ ve yoˬ le. Oˇ ve hpaˇ yawˇ mawˬ a leh, lawˇ puˍ kuˬ ehˉ oˇ ve htaꞈ ca ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hk'e tiˉ lawˇ puˍ kuˬ ehˉ oˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hpehꞈ la ve yoˬ le. Oˇ hk'e hpehꞈ la ve mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ ha kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ ha nyi tuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ feꞈ daꞈ pehˬ daꞈ leh nyi cawˇ ve yoˬ le. Teˇ nyi k'o, ngaˬ hui chi hk'e ve kaꞈ maˇ nyi chehˇ k'o, ngaˬ hui aˉ hk'aw lo le, ngaˬ hui aˉ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ miˉ hpeꞈ paˇ lo lawˬ leh paˍ oˇ hk'e ve ca laˬ laˇ k'o, g'aꞈ baˬ k'o, mvuhˇ naw tcuh yaˇ laˇ, Yeˍsuˆ laˇ, g'aꞈ paˍ laˇ k'o, teˇ nyi k'o lehˬ sho-eˬ paˍ hpehꞈ ve aˉ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui maˇ g'a shonˇ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ nawꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw yaˇ miˇ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ kiˬ cawˬ k'o venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ le. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ chi ma tiˉ yuˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, yaˇ miˇ ve video chi htaꞈ hk'a nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve, dawˇ sha gaˇ sha ve gawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon awˬ shinˉ leh ca dawˇ maˇ hk'aw ve, miˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. A menˬ.